Panggap apapigsaen ken paduan pay ti DILG Cordillera ti produkto dagiti MSME a halal certified iti rehiyon para iti marketability na iti pagilian ken iti entero a lubong. Nabukal met ti Cordillera Halal Core Group amang tulong kadagiti mangayat nga agpahalal certification. Ada detalye ni Giselle Kate Lapizar. Tapno mapapigsa ti halal industry iti rehiyon kan makaalukoy iti ad-adupay nga MSME nga agpahalal certification na bukal ti Cordillera Halal Core Group. Panggap ti grupo apag maysaon dagiti ahensya kan dadumapay as stakeholders dagitoy tapno maitalo ti halal ecosystem kan matulungan dagiti lokal a negosyo ti rehiyon ang makasurot iti halal standards. Hindi lang DTI ang nangunguna dito, nandiyan din yung mga ibang ahensya natin na sumali dito sa grupo na to para hindi lang mahinto sa pagka-certify. Tutulungan pa natin sila na maiposisyon yung mga produkto nila, hindi lang sana dito sa local, kundi pati pa may labas natin dito sa ating bansa. Kadwa ti DTI iti Cordillera Halal Core Group ti National Commission of Muslim Filipinos Northern Luzon, DA, DOST, TESDA, FDA, CDA kanda dumapay. Babaen iti daytoy manamnama ang mapalakapay ti koordinasyon dagitoy iti panangipaay ti suporta kadagiti MSME iti rehiyon ang mangayat ang makastruck iti halal market. Nalaus mo ti panagyaman ti National Commission of Muslim Filipinos gapot ang mapalawa matlaeng ti industriya ti halal iti Northern Luzon babaen iti daytoy nga inisyatiba ti ahensya. Needs kasi namin yun. So kung walang masyadong available na halal food and services, mahirap po namin i-practice ang aming halal way of life. So we are very thankful talaga for these efforts kasi lumalawak yung aming options. Itay laeng nabiit na padayawan ti sangapulo ang micro, small and medium enterprises ti rehiyon ang naipaayan ti halal certification babaen iti tulong ti Department of Trade and Industry Cordillera. Nalaos mo ti panagyaman dagiti MSME iti daytoy a suporta ti ahensya tapno maaddaan da ti dakdakkel nga oportunidad iti local ken international market. Just go through it and yung team, the accreditation process, team naman, gagabayan kayo from start to finish. And they're not there to judge you, they are there to help you. Babaen iti Cordillera Halal Core Group, may panamnama ang mapapigsa dagiti programa ken dadumapay nga inisyatiba amang ipaay ti kapanunutan, panagsanay ken suporta kadagiti negosyo ang mangayat ang makaala ti halal certification iti rehiyon. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.